les voy a hablar sobre el sistema muscular inferior. Bueno, el sistema muscular inferior empieza por el músculo psoas mayor. Su origen es el apófisis transversa y cuerpo de las vértebras lumbares. Su inserción es con el ilíaco y el trocante menor del fémur. Su acción son los músculos psoas mayor e ilíaco actuando juntos, flexionan el muslo en la articulación de la cadera, rotan lateralmente el muslo y flexionan el tronco sobre la cadera como al pasar de cúbito a la posición sedente. Su inervación son los nervios espinales lumbares de L2 y L3. El músculo psoas menor tiene origen en el cuerpo de la vértebra T12 a la L1 y su inserción es la eminencia iliopúbica mediante un tendón. Su acción contribuye a la estabilización de la pelvis y la articulación de la cadera. Su inervación por ramas directas del plexo lumbar L1 a L2. El músculo ilíaco tiene origen en la fosa ilíaca y sacro. Su inserción con el psoas mayor en el trocante menor del fémur y su acción, flexión de cadera, flexión de la columna lumbar y rotación de pierna. Su inervación es el nervio femoral L2 y L3. El glúteo mayor tiene su origen en la cresta ilíaca, el sacro, coxis y aponeurosis del sacroespino. Su inserción es el glúteo mayor. Se inserta en el tracto iliotibial y en la tuberosidad glútea del fémur. Los 3/4 superficiales del músculo forman una lámina tendinosa que se inserta entre las dos capas de la fascia lata. Su acción es la flexión lateral del tronco, la estabilización y flexor de la cadera. Su inervación es en la rama de las raíces L1 a la L3 del plexo lumbar. El glúteo medio tiene origen en la superficie glútea del ilion. Su inserción es la superficie lata del trocánter mayor. Su acción abduce y rota medialmente miembro inferior. Durante la locomoción asegura la pelvis, impidiendo la caída de la pelvis del miembro opuesto. Su inervación es el nervio glúteo superior. El músculo glúteo menor tiene origen en el ilion. Su inserción es el trocante mayor del fémur. Su acción abduce el muslo en la articulación de la cadera y rota el muslo en sentido medial. Su inervación es el glúteo superior. El músculo tensor de la fascia lata tiene su origen en la cresta ilíaca. Su inserción está en la tibia por medio del tacto iliotibial. Su inervación es el nervio glúteo superior y su acción flexiona y abduce el muslo en la articulación de la cadera. Músculo piramidal de la pelvis. Su origen es la región anterior del sacro. Su inserción es el borde superior del trocánter mayor del fémur. Su acción rota lateralmente y abduce el muslo de la articulación de la cadera y su inervación es los nervios espinales sacros de la S1 o S2, principalmente de la S1. El músculo obturador interno tiene su origen en la superficie interna del foramen obturador, pubis e isquio. Su inserción es la superficie medial del trocánter mayor del fémur
y su acción rota lateralmente y abduce el muslo en la articulación de la cadera. Su inervación es el nervio del músculo obturador interno. El músculo obturador externo tiene su origen en la superficie externa de la membrana obturatriz. Su inserción da depresión profunda inferior al trocante mayor del fémur. Su acción rota lateralmente y abduce el muslo en la articulación de la cadera y su inervación es el nervio obturador. Los músculos gemelos superiores tienen su origen en la espina ciática, su inserción en la superficie medial del trocánter mayor y su acción rota lateralmente y abduce el músculo en la articulación de la cadera. Su inervación es en el nervio del músculo obturador interno. Los músculos gemelos inferiores tienen su origen en la tuberosidad isquiática, su inserción en la superficie medial del trocánter mayor del fémur. Su acción da una rotación lateralmente y abduce el muslo en la articulación de la cadera. Su inervación es el nervio del músculo cuadrado femoral. El músculo cuadrado femoral tiene su origen en la tuberosidad isquiática. Su inserción es la elevación superior de la posición media de la cresta intertrocántea en la cara posterior del fémur. Rota lateralmente y estabiliza la articulación de la cadera. Su acción es rotación lateralmente y estabiliza la articulación de la cadera. Su inervación es el nervio del músculo cuadrado femoral. El aductor largo tiene su origen en la cresta del pubis y sínfisis del pubis. Su inserción es la línea áspera del fémur. Su acción aduce y flexiona el muslo en la articulación de la cadera y rota el muslo y su inervación es el nervio obturador. El aductor corto tiene su origen en la rama inferior de la pelvis. Su inserción es la mitad superior de la línea áspera del fémur. Su acción abduce y flexiona el muslo en la articulación de la cadera y rota el muslo y su inervación es el nervio obturador. El aductor mayor tiene su origen en la rama inferior del pubis e isquion hasta la tuberosidad isquiática. Su inserción es la línea áspera del fémur y su acción aduce el músculo en la articulación de la cadera y rota el muslo. La región anterior flexiona el muslo en la articulación de la cadera y la posterior extiende el muslo en la articulación de la cadera. El pectíneo tiene su origen en la rama superior del pubis. Tiene su inserción en la línea pectínea del fémur entre el trocánter menor y la línea áspera. Su acción flexiona y aduce el muslo en la articulación de la cadera y tiene su inervación en el nervio femoral. El recto femoral tiene su origen en la espina ilíaca anteroinferior.
Su inserción es la rótula a través del tendón rotuliano y tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su acción extiende la pierna en la articulación de la rodilla, el muslo recto femoral actuando solo, también flexiona el muslo en la articulación de la cadera y su inervación es el nervio femoral. El vasto lateral tiene su origen en el trocante mayor y línea áspera del fémur, su inserción en la rótula a través del tendón rotuliano y después la tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su acción extiende la pierna en la articulación de la rodilla y su inervación es el nervio femoral. El vasto medial tiene su origen en la línea áspera del fémur, su inserción en la rótula a través del tendón rotuliano y la tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su acción extiende la pierna en la articulación de la rodilla y su inervación es el nervio femoral. El vasto medial tiene su origen en la superficie anterior y lateral del cuerpo del fémur. Su inserción en la rótula a través del tendón rotuliano y tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su acción extiende la pierna en la articulación de la rodilla y su inervación es el nervio femoral. El sartorio tiene su origen en la espina ilíaca anterosuperior, su inserción en la superficie medial del cuerpo de la tibia. Su acción flexiona débilmente la pierna en la articulación de la rodilla, flexiona débilmente, aduce y rota lateralmente el muslo en la articulación de la cadera y su inervación es el nervio femoral. Aduce y rota lateralmente el muslo. El recto interno o gracil tiene su origen en la sínfisis púbica y ramo inferior del pubis. Su inserción es la superficie medial de la tibia. Su acción aduce el muslo, flexiona la rodilla y rota la pierna y su inervación es el nervio obturador. Femoral tiene su origen en la cabeza larga de la tuberosidad isquiática. La cabeza corta se origina en la línea áspera del fémur. Su inserción es la cabeza del peroné y cóndilo lateral de la tibia. Su acción flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y extiende el muslo en la articulación de la cadera. Su inervación es el nervio tibial y peroneo del nervio ciático. El semitendinoso tiene origen en la tuberosidad isquiática. Su inserción es la zona proximal de la superficie medial del cuerpo de la tibia. Su acción flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y extiende el muslo en la articulación de la cadera. Su inervación es el nervio tibial y el ramo del nervio ciático. Semimembranoso tiene origen en la tuberosidad isquiática, inserción en el cóndilo medial de la tibia, una acción flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y extiende el muslo en la articulación de la cadera. Su inervación es el nervio tibial y el ramo del nervio ciático. El tensor de la fascia látea tiene origen en la espina ilíaca anterosuperior y labio externo de la cresta ilíaca anterior. Su inserción es el tubérculo de Gerdy en la cara lateral de la rodilla.
Su acción, producir extensión y rotación lateral de la pierna a nivel de la articulación de la rodilla. Adicionalmente contribuye a los movimientos del muslo, actuando como un aductor relativamente débil y con una rotación medial en la articulación coxofemoral y una inervación del nervio glúteo superior. La tibia anterior tiene origen en el cóndilo lateral y cuerpo de la tibia y membrana interósea. Su inserción es el primer metatarsiano y cuneiforme medial. Su acción, dorsiflexiona el pie en la articulación del tobillo e interviene el pie en las articulaciones intertarsianas. Su inervación es el nervio peroneo profundo. El extensor largo del dedo corto tiene origen en la superficie anterior del tercio medio del peroné y membrana interósea. Su inserción es la falange distal del dedo gordo. Su acción, dorsiflexiona el pie en la articulación del tobillo y extiende la falange proximal del dedo gordo en la articulación metatarsofalágica, y su inervación es el nervio peroneo profundo. El extensor largo de los dedos tiene origen en el cóndilo lateral de la tibia, superficie anterior del peroné y membrana interósea. Su inserción es la falange medial y distal de los dedos del segundo al quinto. Su acción, dorsiflexiona el pie en la articulación del tobillo y extiende la falange distal y media de cada dedo del pie en las articulaciones interfalángicas y la falange proximal de cada dedo en la articulación metatarsofalágica. Su inervación es el nervio peroneo profundo. Tercer peroneo. Su origen es el tercio del peroné y membrana interósea. Su inserción es la base del quinto metatarsiano. Su acción hace dorsiflexión en la articulación del tobillo y vierte el pie en las articulaciones intertarsianas. Su inervación es el nervio peroneo profundo. El peroné largo tiene origen en la cabeza y cuerpo del peroné. Su inserción es el primer metatarsiano y cuneiforme medial. Su acción produce flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y vierte el pie en las articulaciones intertarsianas. Su inervación es el nervio peroneo superficial. El peroneo corto tiene origen en la mitad del cuerpo del peroné. Su inserción es la base del quinto metatarsiano. Su acción produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y vierte el pie en las articulaciones intertarsianas. Su inervación es el nervio peroneo superficial. El gastrocnemio tiene origen en el cóndilo lateral y medial del fémur y cápsula de la rodilla. Su inserción es el calcáneo por medio del tendón calcáneo. Su acción produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y flexiona la pierna en la articulación de la rodilla. Su inervación es el nervio tibial. El sóleo tiene origen en la cabeza del peroné y borde medial de la tibia. Su inserción es el calcáneo por medio del tendón calcáneo. Su acción produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y su inervación es el nervio tibial.
plantar tiene origen en el epicóndilo lateral del fémur. Su inserción es el calcáneo por medio del tendón calcáneo. Su acción produce la flexión plantar del pie en las articulaciones del tobillo y flexiona la pierna en la articulación de la rodilla. Su inervación es el nervio tibial. El popliteo tiene origen en el cóndilo lateral del fémur. Su inserción es el segmento proximal de la tibia. Su acción flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y rota medialmente la tibia para destrabar la rodilla extendida, y su inervación es el nervio tibial. El tibial posterior tiene origen en el segmento principal de la tibia, peroné y membrana interósea. Su inserción es el segundo, tercero y cuarto metatarsiano navicular y los tres cuneiformes. Su acción produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo, invierte el pie en la articulación intertarsiana y su inervación es el nervio tibial. Largo de los dedos. Tiene su origen en el tercio medio de la superficie posterior de la tibia. Su inserción falange distal del dedo del 2 al quinto. Su acción produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo. Flexiona la falange distal y media de cada dedo en las articulaciones interfalángicas y la falange proximal de cada dedo en la articulación metatarsofalángicas. Su inervación es el nervio tibial. El arco del dedo gordo tiene su origen en 2/3 inferiores de la porción posterior del peroné. Su inserción en la falange distal del dedo gordo. Su acción produce la flexión del pie en la articulación del tobillo. Flexiona la falange distal del dedo gordo en la articulación intertarsofalángica y la falange proximal del dedo gordo en la articulación metatarsofalángicas, y su inervación es el nervio tibial. El extensor corto del dedo gordo tiene su origen en el calcáneo retículo inferior de los músculos extensores. Su inserción en la falange proximal del dedo gordo. Su acción extiende el dedo gordo en la articulación metatarsofalángicas y su inervación es el nervio peroneo profundo. El extensor corto de los dedos tiene origen en el calcáneo y retículo inferior de los músculos extensores. Su inserción son las falanges medias del segundo al cuarto dedo. Su acción extiende los dedos del segundo al cuarto dedo en las articulaciones intertarsofalángicas y su inervación es el nervio peroneo profundo. El primer plano tiene origen en el calcáneo, aponeurosis plantar y retículo de los músculos flexores. Su inserción es el borde medial de la falange proximal del dedo gordo con el tendón flexor corto del dedo gordo. Su acción abduce y flexiona el dedo gordo en la articulación metatarsofalángicas y su inervación es el nervio plantar lateral. Flexor corto de los dedos. Origen es el calcáneo, aponeurosis plantar y retículo de los músculos flexores. Su inserción es el borde de la falange medial de los dedos del segundo al quinto. Su acción flexiona los dedos del segundo al quinto en las articulaciones intertarsofalángicas, proximales y metatarsofalángicas, y su inervación es el nervio plantar medial. Aductor del quinto dedo.
Su origen es el calcáneo, aponeurosis plantar y retículo de los músculos flexores. Su inserción es el borde lateral de la falange proximal del quinto dedo con el tendón del flexor corto del quinto dedo. Su acción es abductor y flexiona el quinto dedo en la articulación metatarsofalángica y su inervación es el nervio plantar lateral. Plano cuadrado plantar tiene su origen en el calcáneo. Su inserción es el tendón flexor largo de los dedos. Su acción es asistencia del flexor largo de los dedos para flexionar solo los dedos del segundo al quinto en las articulaciones intertarsofalángicas y metatarsofalángicas. Su inervación es el nervio plantar lateral. Lumbrincales tienen su origen en los tendones del flexor largo de los dedos. Su inserción son los tendones del extensor largo de los dedos en las falanges proximales del segundo al quinto dedo. Su acción extiende los dedos del segundo al quinto dedo en las articulaciones intertarsofalángicas y flexiona los dedos segundo y quinto en las articulaciones metatarsofalángica. Su inervación son los nervios plantares medial y lateral. Tercer plano, flexor corto del dedo gordo. Su origen es cuboides y cuneiforme lateral. Su inserción es el borde medial y lateral de las falanges proximales del dedo gordo a través del tendón que contiene un hueso sesamoideo. Acción: flexiona el dedo en la articulación metatarsofalángica. Su inervación es el nervio plantar medial. Aductor del dedo gordo. Su origen metatarsiano del segundo al cuarto, ligamento de las articulaciones metatarsofalángicas del tercero al quinto y tendón peroneo largo. Su inserción es el borde lateral de la falange proximal del dedo gordo y su acción: aduce y flexiona el dedo gordo en la articulación metatarsofalángica. Su inervación es el nervio plantar lateral. Flexor corto del quinto dedo. Su origen es el quinto metatarsiano y tendón peroneo largo. Su inserción es el borde lateral de la falange proximal del quinto dedo y su acción: flexiona el quinto dedo en la articulación metatarsofalángica. Su inervación es el nervio plantar lateral. Cuarto plano. Su origen es el borde adyacente de los metatarsianos. Su inserción: falange proximal de ambos bordes del dedo 2 y borde lateral del tercero y cuarto. Su acción es: abduce y flexiona los dedos del segundo al cuarto en las articulaciones metatarsofalángicas y extiende los dedos en las articulaciones interfalángicas. Su inervación es el nervio plantar lateral. Interóseos plantares. Su origen es el metatarsiano del tercero al quinto dedo. Su inserción: borde medial de las falanges proximales del tercer al quinto dedo. Su acción: aduce y flexiona las articulaciones metatarsofalángicas proximales y extiende los dedos de las articulaciones interfalángicas. Su inervación es el nervio plantar lateral.